Koinei te rā tuatahi o te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuarua. E tū ana te whakataetae nei, e kīia nei ko Te Huinga Whetū ki Whakatū. Nō te rā nei ka tū te pōhiri a ngā iwi o Te Tauihu o te Waka ki ngā kapa 42, otirā ki ngā kaihaka 1500. Koirā ngā toa haka ka tū ki te atamira i te roanga o te wiki nei. Ā, kei reira hoki, kei Whakatū a Rapaera Tāwhai hei karu mātakitaki mō tātou, nā reira me whakawhiti atu tātou ki a ia ināia tonu nei. Rapaera, kua mutu rānei te pōhiri, ana, kei te kōrero tonu rānei, kua roa rawa rānei te kakau o te paipa a ētahi. Kōrero mai e hoa. Scotty, e mōhio ana tāua ki te iwi Māori, he hiahia tēnā māngai, tēnā kaikōrero, otirā tēnā rohe ki te tū ki te whakaputa i wā rātou kōrero, otirā te hono anō i aua tātai whakapapa ki tēnei rohe ki te tauihu o te waka a Māui. Heoi kua mutu te pōhiri i tēnei wā e whakaharatau ana ngā kapa ki runga i te atamira whakataetae i tēnei wā kia rite ai rātou mō te tū hei āpōpō me ngā rangi e haere ake nei. Nā, i pōhiritia a te tini me te mano Māori ki konei ki te tauihu o te waka e ngā kura puta noa i te rohe otirā e ngā iwi e waru o te rohe. Hei tā te mana whenua, ahakoa ngā kūrakuraku, ahakoa ngā toimahatanga o te wā, e hikaka ana kia tīmata tēnei o ngā whakataetae. Heoi, kia tirohia tātou ki ētahi o ngā kohinga whakaahua o te pōhiri kātahi anō ka mutu. Nā mātou te marenga nui, kua tae mai ā tātou rangatahi, ā tātou rangatira. mō te kaupapa o te huinga whetū. Mā te taha ki te mana whakahaere, i te mea ko koutou te mana whenua, pēhea tēnā mahi, te whakarite mō tēnei? E tino pai. Kei ngā pouako, nā rātou e whakarite te haka pōhiri, nā ngā iwi ngā rātou e whakarite te manaaki, te manaaki ngā Ngā tira katoa i haere mai ki Te Tauihu o Te Waka a Māui, ia e pai ana ngā mahi, e pai ana ngā mahi. Ara mai rā ki ngā pou o te whenua, Mātai taku titiro ki te rāwhiti, Ka eke ki runga ki te tapuwae o Uenuku. Te mātai rangi ake, taku titiro ki runga ki te waeroe o Ararau, Nau mai haere mai whakatau mai ki a ia. Kia whakatōpūhia, kia whakakotahi ai tātou, ngā kura katoa mō tēnei wā, nā te mea āpōpō, kua hoariri ki te hoariri. E mihi atu ki te, ki te rohe katoa o Te Tauihu o te Waka, ki ngā iwi e waru o Te Tauihu o te Waka a Māui, ki ngā kura katoa.